Dati ito ang mula. Tapos, Yan lang ang kaya naming orderin. Hindi ka nag-order ng drinks. Naigoy-goyot ko. Anak, makakamera? Paya. So, di ba ni smart idi na dextrose? Oh, magamit sa inyo man eh.